Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyavad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antantula Pamta Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu hoile 9th July 2024 Tuesday ase. Aru aji la topic tu hoile bortan sonman laga. Pobitro kotha 2 Timothy chapter 2 verse 21 te koi ase, "Etu karone jodi kunuba sapha kore nijor ke, tai hobo bortan sonman laga, pobitro hua aru kam laga malik karone tayar kora sob bhal kam karone." Amen. Ami khan sob bi bhal lage hobole ekta bortan sonman laga. Ami khan sob bi sonman thaka kam kuribo mon jai, hobole sonman thaka dhon aru thakibole sonman laga pot. Kinika ami khan bonibo ekta bortan sonman laga? Jetia papi khan ahe krus te aru kande aru pachtawa kore, tai khan laga pap khan ke, tai khan ke dhulai khun pora Jisu Krista laga, aru tai khan laga jibon pura bodli hoi. Isor pra bonabo tai khan ke prathana laga sena. Krista jun safa kurishe tai khan ke sonman kuribo aru uncha uthai dibo tai khan ke thaki kene tai khan te. Kunuba manu khan ani apman tai khan laga porivar te, kile koile tai khan pap kore tai khan laga chutu umor te. Tai khan nirman kore inika biya sthiti pora ki tai khan laga nijor ama bi matha mare nije laga aru kande itu la opor te. Kile koile tai khan laga pap kora pora tai khan dukh di aru atyachar kore baba khan ke bi. Tai khan ke ghrina kore sathi khan pora aru samaj pora bi. Itu karone sob laga ase, itu karone kile koile tai khan laga charibo napara papi jibon ke. Pap ane apman kun manu hoile bi. Hoile bi sabi ki pobitro kotha te koi, itu karone jodi kunuba safa kori nijor ke, tai hobo bortan sonman laga, pobitro aru kam kora malik karone, tayar kora sob bhal kam karone. Itu ami khan 2 Timothy chapter 2 verse 21 te pai. Utu din khan te tate thakishe ekta gadha, juntu ke bandhe chutu gaon te Jerusalem te. Itu te eku kimat thaka nai, ji hoile bi. Hoile bi ekdin jitia Jisu jaishe rally te, gadha bunishe bishi kimti tai khan phelai kapra tai khan te sob jaga te jitia itu jaishe. Tai khan phelai theni khan ke itu laga rasta te pura jaga lagaishe ekta sajai dia sabole. Utu gadha hunishe mitha gana Hosana laga. Hoile bi karon itu sob sonman laga thakishe, kile koile Isor Jisu bonishe itu te. Isor ichha kore sonman kuribole aru uthabole apuni ke. Jodi apuni ke dorkar ase sonman kuribole Isor pra, titya apuni sonman kuribo teo ke aru uthabo teo laga pobitro naam ke. Nahobi ketia bi sorom ghosna kuribole aru kobole teo laga naam ke. Isor koi, kintu jun khan sonman kore ami ke, ami kuribo sonman, aru jun khan phelai ami ke hobo halka utsa. Itu ami khan 1 Samuel chapter 2 verse 30 te pai. Porhibi jibon ke Jabez laga pobitro kotha te. Itu naam Jabez mane dukh. Tai laga ama dishe jonom tai ke dukh te, hoile bi jitia Jabez bonishe jawan manu, tai itu ke dukh te loi jabole mon thaka nai. Tai shuru kurishe nirantar prathana kuribole aru Isor dishe tai laga prathana khan ke. Jabez thakishe bishi sonmani tai khan laga bhai khan pora bi. Itu ami khan 1 Chronicles chapter 4 verse 9 te pai. Isor pra sonman aru uthabo tai khan jun kore prathana. Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile Isaiah chapter 43 verse 4 ase. Kile koile apuni kimti thakishe ami laga nazar te. Apuni ke kurishe sonman aru ami morom kurishe apuni ke. Itu karone ami dibo manu ke apuni karone aru manu khan apuni laga jibon karone. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob opor te Isor laga morom aru ashirwad hodai din ase koina janai di ase. Thank you.